dai nih. Salah jadinya. Bukan itu, pin jadinya. Apanya? Ganti. Jam berapa tuh? Jam berapa tuh? 6:04. Kita ini langsung. Tresna Budoh Megetih oleh Nikada Farida Martasari. Pengeleng tiangi tugas marep pesu di belengan memen tiangi. Mekeplos tiang pesu aloh pesan. Dingahang je di kamar ento ada anak ngeling. Kedek nyandanin tiang. Mimi jegek sajan. Ada nyambat buka gitu. Putih kulitnya arah sajan jegek mani dadene ne.
ada di ngah tiang buka gitu. Tepukin tiang bapa niman pipi memen tiangi. Sing nawang engken jeg nyangetang tiang ngeling oek-oek. Mara tiang kesangkol ngajak bapan tiange. Mara tiang nyak mendep. Ben sade liang kenah tiang. Melenan pesan asane yen suba sangkola teken bapa anget. Liang pesan pokoknya yen kediman teken ibapa jeg melenan masih hasane. Lantas tiang kadanin loh mendot. Kau kina lantas tiang luh dot. Kadi kengken inguh tiang ningehadanin tuh. Kerana ane mang tiang adan memen tiang. Apa jagaina teken memen tiangi bang tiang kerasa sing ada nih benah di peninggalan tiang. Sing demen pokoknya. Sing tawang jeg inguh dogan teken meme. Apang jeget nih. Disuane tiang liwat apangnya kebiah-kebiah bayune. Kengken je apang yidang ngalahang anak lo totonan. Apang beli darya nyak ngelut tiang. Anak tiang demen ngudiang tiang pelihang. Pelih tiang demen teken iya. Ngudiang tiang ora ngebudoh. Saja nak sing nawang artin tresna ento apa? Tresna cara anak metunangan. Ento rasa-rasa yang kenahe rikala ngajak beli darya. Tiang tu sing nawang adi tiang tresna ngajak beli darya. Yang cara jani tiang pedidi demenan ngaukin beli darya. Nyencolang tiang mau payas, mau baju ketat, bok megambahan, mecila, sebelengkap tiang lah pepayasan ulian nyemak sing orang teken anak lu totonan. Ane madan kadek Santi. Galahi mejalan sambil ngedeng matan aine embas lan engsep. Masuk lantas tiang TK. Sebilang wai semangane tiang ngeling nyerit-nyerit. Tiang stata nagih katah teken bapan tiangi. Apang bapa aja sing nyak ngajak meme. Sing nyak meme neng ngatahin masuk. Duga sentuh tiang nu pedidi dogen. Tonden ngelah adi. Bapan tiangi megaya di hotel. Memen tiangi dadi perawat di rumah sakit. Yen bapa tu sing makata ngatehang, ngai lantas bapa memen tiangi daya. Nyaru-nyaru bapan tiangi ke kamar mandi, nagih ngelidin tiang. Lan tiang mekurung di kamar tamu, ngajak memen tiangi.
tiang ngeleng siksigan disubani memen tiangnya lengah. Lantas kaleb kejamak bokne kecegut limane nganti pesugete. Memen tiangnya nyeret-nyeret nanang rasa sakit. Tiang pesu melaip ngepung bapan tiangnya. Disubani tiang melaip, batis bapan tiangnya gelantingin tiang. Memen tiangnya teke sambil angan nyeret-nyeret. Limane megeteh. Penadene payu tiang katehin terkejemput oleh bapan tiangnya. Sebilang wai. Lega kenah tiangnya. Cara nepukin yeh danune kekenenin sunar matan ai. Cara memberarakan kelap-kelip perak lan emase di dhuwur danune. Liang. Sudah siap? Uli berdua nganti beten nyidang nyanyi anak lu tahu masihan suba kalah jani ya, suba kesiksa sebilang wai bang suba apang kanti berak dari tulang mau jalan sing kengken agat sing ada jumah jani ya liut yang man pedaduanan dogen. Sing kerasa jani subuh kenaikan kelas. Tiang subuh menek kelas 3 SMA. Uli pidan ngantos jani sing hilang-hilang kenah tiange setata mekenah matah majemput oleh bapan tiange. Subuh gede mone tiang senyak masuk pendidik. Apa bueng kan terjemput ban memen tiangi. Senyak pokoknya senyak. Lantas ia ngemel-mel. Loh? Iloh? Kengken ngujang senyak atau meme? Bapak sibuk di hotel. Engal-engal jani subuh mengirim jalan. Sepananyan yang misi ngatah iluh. Gitu memen tiangnya halus nektegin tiang. Sakewala kenah tiangnya tuseng dah ditambakin. Ngeleng lantas tiang ngorang senyak masuk ngambol lantas tiang nyemak gunting nagih nyecat baju. Pantes mekejang timpal tiangi di sekolah jejah teken tiang sing ada nak bani nyandenin. Tiang mendep dogen di sekolah. Sakewala yen nada anak nyandenin tiang. Engal-engal kepung tiang, lantas antem tiang anak totonan. Nu masa tiang mewuwuk penadene meme bapak tiangnya ngalah
Lantas tiang katahin ban bapan tiang. Stata gitu sebilang wai. Modal gunting. Nyidangi senin apa kenah tiang. Belok masih anak lu totonan. Sing tawang kengken kadan unduke. Saget bapan tiangi majajal ngajak memen tiangi. Sekat ingat tu sing taen bapelan meme mesiat buka kini. Beli jek kene caranya beli ngajain pana apa tagih bang beli nawang kengke rasanya dari tiang saja sing kuat tiang ngadepin loh mendot suba sabar tiang uling pidan beli suba sabar kengken maksud kadek beli sing merasa mang perhatian lebih tekan loh mendot monean dogen uli mara lekat nganti SMA sing ada melenan beli sing ngasanin kengken dari tiang sing tawang tiang nepukin beli bes lebihan ngan jumang loh mendot mekejang uluran beli penagih nih arah kadek tuh suba ada bas ruwet mau pinah sing dari palusin dek ngelah munyi panak nu masih curigain nih suba jelek nih ngelah somah cemburu dogen tawang di ngehang tiang uli disisin jalanan kamari meme bapan tiangnya ane sedang mesiat deketang tiang kuping tiangnya lan ngintip tiang uli disong kuncine tepuk ditu memen tiangnya ngeling siksigan sing rungu anget teken bapan tiangnya nih sebuah kesempatan mecelep lantas tiang alih bapan tiangnya kedang tiang alih tiang memen tiange gelut tiang alus-alusin tiang apa ngenah tiang sayang teken meme bapan tiange megedi pesu kijakadan lakuna tiang itah nup dupang memen tiange subesut ngeling pesu tiang nuli kamar memen tiange alin tiang lantas bapan tiang saget tepuk bapan tiangi negak di sisin rurung alus-alusin tiang bapan tiangi ajakin tiang ngelindang alih angin pedaduanan tiang jadi jalan-jalan ngajak bapan tiangi ipidan dugas memen tiangi nagih ngelekadang adin tiangi tiang masih sedak melali ngajak bapan tiangi jumah memen tiangi pedidiana tiang ngajak bapan tiangi sedang melali keswalayan tiang nagih atahang meli baju lan sepatu baru memen tiangi suba nyakit pedidiana jumah terus yang ada nimpalin ada lantas pisagane ane ningah memen tiangi mau tulung-tulung ngenggalang pisagane nulungin ngajak ke rumah sakit memen tiangi sing ada ane nongosen lenan teken bidan lan perawate jeret-jeret yang ngeling sambil ngemasapang udah Dewa Ratu Agung buka kene jani pejalan hidup tiange kurenan pihana sasa nyakitin tiang sane jani tiang hidup sasa ngajak isin basang tiange dogen
Ajak pedadoanan dogen ngerasa yang sakit. Beli donglas buka kene beli, tolong. Sambil mekai ketene mau berarakan, mau biayuhan di kamen nih. Tondean masih tiang teke ngajak bapan tiangi. Ngantos membunyi telepon bapan tiangi. Halo? Ketu pesawat bapan tiangi. Halo Pak, tiang niki pegawai rumah sakit. Bapak merisi dayang meriki. Niki kurenan bapak di rumah sakit sampun mekiri ngembasin Pak. Bapan tiangi teng kejut lantas ngentungang HP ke tengah mobilnya. Mai tiang lantas ngebut pejalan mobilnya. Kejap-kejap lampu stopannya meterobos sing rambang. Sebab itu lantas inguh kenah tiange. Medingehan uli tengah kamar operasi nih. Tiang lan bapan tiange ngantosang di sisi. Kenah tiange suba inguh tu sing karuan sebat gedag madukan dari besek. Yan ada adi pasti suba sayang bapan tiange lakar tu sing cara ipidan pesulantas bidane. Nyambatang tekan bapan tiange adin tiange suba lekat. Selamat. Dek, ampura mara beli teka dek. Beli? Ilo? Sambil ngeling memen tiangi ngaukin tiang lan bapan tiangi. Ditu lantas tiang kumpul ajak keluarga tiangi ngajak papan. Sagiat nyempleng kini memen tiangi ngomong. Beli? Buka kengken kenah bijani. Perlu raga mau palasan. Beli ngajak iluh, tiang ngajak kadek. Perlu keto beli? Keto yang ngemel-mel. Udah kadek ngomong buka keto. Beli mula pelih dek. Ada aja buka keto kadek ngomong ajak beli. Beli sayang tekan kadek. Adijag nada gedak mekrodokan basang tiange nuleh meme lan bapan tiange buka keto di kenah tiange dadi masih cerai. Apang sepalanan tiang nyidang pedaduanan. Galahi mejalan ngedenang ikadek runa. Aden tiange ane meselat pitung tiban ngajak tiang. Yen saihang tur tepuk-tepukin tiang rasa sayang bapa teken kadek runa sing bos cara rasa sayang bapa teken tiang. Yen subuh kene pasti merebat sebilang wai. Subuh pasti mohyutan meme ngajak bapan tiang. Beli saja beli buka kene jani beli yang ngabedik beli sing nyidang ngedem rasa sayang ngenah sajan beli ngenah sajan. Sesai kadek runa mesadu teken tiang ngujang kene me ngujang gitu. Kengken nadi melenan pesan sayang bapak teken tiang ngajak mau iluh. Kengken bentiang nyautin beli. Yen kene lu nganulipidan tiang mekaat beli. Kaden
kadek suba orang beli pidan. Debes ruwet biasang dogen. Ini penting sayang. Kan suba peragat unduke. Nah, suba kita dogen jani beli sibo liu ada gegaen. Sebilang wahi tiang ningah uyut-uyut buka gitu. Kadek ngiki tiang demen liang keliwat liang. La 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 la. Tiang suba jegek. Suba siap mejalan jani. Melatih malu nganggo sandal tinje apang tusing bah nyanan. Sagat ada anak ngintip uli jelanani. Nyentuh. Mecelap. Gitu abet tiang. Mbok ilo tiang dadi mecelap. Aden tiang kadek runa ngintip tiang uli maremo payas ngantos suwut. Lantas pai tiang limane sumpel tiang aji tisu bibehne jimpit tiang basangne jambak tiang kantebang tiang ketemboke nganti sirahne megete. Ngeleng ya sakewala tekep tiang kancem apang tu sing ngadu. Lantas sing bani yang ngomong nang abedik. Tunden tiang lantas siap pesu. Kadek runa mejalan di arep kamar tamu nih. Meme ngelut kadek runa sawireh meme mareteke uli menjaga di rumah sakit. Bapan tiangnya nyerengsang dogen si ngomong nang bedik. Mirip anak mula gitu jatine bapan tiange. Sing pati rungu teken panak muani. Cara biasane. Buin merebat. Pumuputne merebat ngantos bapa kilangan kesabaran lan mantigang meme ngantos kebucun mejane. Batisne megete. Galah enggal mejalan. Buen tiang nyumunin mepayas sawireh ibi suba ketara ngajak kadek runa. Memen tiangnya dugas ento mara mekirim mejalan ke rumah sakit. Ditu lantas tiang metaki-taki ngintip uli tengah kamari. Suba lantas megedi memen tiangnya mara tiang pesu. Bapan tiangnya negak di ruang tamu. Baju ketat, sandal tinje, pepayasan suba cocok. Mejalan tiang abok kopi, bang bapan tiangnya sambil ngegol. Bapan tiangan mau balik TV, tengkejut, mara tiang tekat di harapannya ngabang kopi. TV ne subuh sing kerunguang, lantas kematian. Ditu lantas bapan tiangnya sing ingat midap ngerasa yang apa sane rasa yang tiang. Tresna. Tiang lantas kepait, kegelut, keusapin buat tiangi.
kajak negak pedaduanan di kamar tamu nih, negak di sofa nih. Saling kenyemin, dimanin, liang dikenah tiangnya. Suba mekelo tiang ngantosang galah buka kene. Sedang itahat yang pedaduanan ngajak bapan tiange megelut. Aden tiange ngintip uli di kamarnya ane pas di arep kamar tamu nih. Anak ngudiang bapak ngajak mau ilo ditu di sisi. Yen meme nawang subo pasti meme lakar sedih. Tiang dogen ngerti. Tiang dogen sedih apa buin meme. Harus orang. Depang subo yang tiang kesiksa. Ne penting meme nawang. Tusing dadi meme gendah ngebuka kene terus. Padahal meme sakit pedidi. Depang subo pang sepalan kejang. Saget memen tiang melipetan mulih. Mara tekat di sisen rurunge, ingat tekan ada aban-aban kecak jumah. Subalantas keto, buen meme tiange mau balik mulih, nyemak map ane misi laporan keuangan nih. Ban itah nih tiang mekedekan ngajak bapan tiange, ngantos ngunyin enjak-enjakan batis memene di tehale sing medingahan ngungkabang jelanang dogen sing medingahan engsap ngunci subalantas keto tengkejut tiang mekesiap ngudiang nih panak cang nyai sambalangan nudeng-nudeng tiang sambil ngesiksigan ngeling. Bapan tiangnya suba nguntul nginget-ngingetang dewek nih. Pasti suba uyang pepinah nih. Mara tahu teken dewek nih. Beli? Kurenan cang cai? Dong buka kene. Buka kene usah otak jelemane di jumahin nenenan. Pantas suba. Nyai dah di pana. Usah nyai, usah. Lah rasa kenahe nanang rasa sakit. Lah tiang buka kene. Nyan numitas tadi nyai. Buron. Keto. Galak memen tiange mesuang munyi. Nganti nyambak bok tiange. Tiang ngelawan. Gedeg lantas melahip. Meme, apa peleh tiang rasa yang tresna? Peleh me, uli marah lekat. Sebuah ngerasa seng demen ngajak meme. Tiang demennya ngajak bapak dogen, tawang. Tresna masih. Sakewala, adi buka kene. Sambil ngemekai memen tiange ngeleng. Bapan tiange subang ngetelang yeh mata. Lantas tiang siksigan ngeleng sambil ngisi gunting. Sebat tiang hidup. Sing mana apa? Sebat me. Sebat. Apa benar tiang budoh uli ceni? Lantas paling tiang melaip. Nyecet bajun tiangi. Memen tiangi subuh jejah. Adin tiangi di kamar nih sing bani pesu ngintip uli di tengah. Adin tiangi nggalang nelpon kantor polisi. Pak, tolong niki. Wenten anak ngamuk driki. Tolong jebos meriki. Tiang saking jalan mawar nomor 3. Tangkap mbok tiang meriki. Jo sampun pak, Jo.
Ditu lantas tiang mekai. Mekejang takut. Lantas tepukin tiang bapan tiange, tebak tiang lantas tangkah uli duri telah peketel-tel getih nih. Subalantas keto bapan tiange memen tiange yang galang ngelut bapan tiange beli ilo sampunang kene lo langgana nyanani lo ingetang ragane lo. Tiang makin memen tiange lima nih cegut tiang nyeret lantas tebak tiang masih tangkah dengan tas membunyi cep. Mekecerit geteh nih kemuan tiange mekeraikan memen tiange nanang sakit meme bapan tiange mati di liman tiange. Sebet liang lega madukan dadi besek di kenah tiange. Teka lantas polisi nih ngejuk tiang morgol liman tiange. Aden tiange pesu nyeret ngeling meme bapak ma ade mekejang ngalahin tiang. Tolong yang ini, tolong tiang, tolong. Tiang bodoh, tiang lara, keluargaan tiange benyah ban tiang, benyah di liman tiange, mekejang di benyah, sing nawang, kengken tiang ipidan, bodoh saja perjalanan hidup tiange. Sing bakat ban tiang resepang awik jagate buka kekene. Minap wantah karma palanti tiange nyambung antos mangkin. Lara ning lara. Nggih, hidedane sarang sami. Om Swastiastu sedurungane. Sapunika hiwau cerpen tresna budoh magetih kekawian sane kripta oleh Nikadek Farida Mertasari. Wastan titiange Niputu Ayu Swaningsih dados kepanggil Ayus. Titiang saking mahasiswa sastra Bali Universitas Udayana semester 6. Sedurunge titiang jagi ngaturang suksema majang ring suara saking Bali santukan sampun ngicanin titiang galah untuk melajah
nguacan cerpen mu bahasa Bali kentan. Talar tiang aturang suksema majeng ring semeton tiang sarang sami para guru sanes sampun join ring live titiang puniki sampun nyarang tiang jantos mangkin ki wenten Risma niki wenten bibi titiange wenten Riki wenten Risma talar sahabat-sahabat Nadia lo wenten Putri lagi wenten Tulus wenten Pak De titiang Riki rajang Pak De wenten misan titiangnya Riki Bagas Neni Gita talar wenten Riki wenten Pak Nala suksema sampun nyarengin Bapak kantos mangkin pas budoh kentan ngiring sarang-sarang budoh lian tresna kewah ban ngorang yang ngortang tresna beli putus sepertika sama banget sampun ngizinin titiang galah talar gurun titiangi beli guna sukses mopeng banget sampun akeh ngicenin titiang masukan kenten selama latihan sukses mopeng banget kadi sapunika rainane mangkin titiang aturang cerpen tresna budoh mageteh kenten tiang lunas sinampura menawi wenten atur titiang sane ten manut ring asli dari serang sami wenten atur titiang sane iwang kenten tiang nasi nampura dumugi raga sarang sami stata kena stata rahayu talar dumugi iraga sarang sami presida kecunduk malih ring galah-galah sane lianan nggih sapunika untatin titiang live Facebook puniki antuk ngaturang para masanti Om Santi Om. Sukses semeton.